Мин бу эһи көрдьүһүүтүнэн кэлэн Дьүлэй нэһилиэгин алаастарын туһунан, сирин-уотун туһунан урукку өттүгэр оччо бэчээккэ тахсыбатах, дьоҥҥо иһиллибэтэх аҕыйах кэпсээннэри иһитиннэриэм этэ. Оннук манныгытынан оттон биһиги нэһилиэкпит саамай киэн туттар элбэх оту-маһы этэргэ дылы биэрэ турар, биэрэн кэлбит. Бэйэ көрдөрдөххө манна хаамай ытыктыыр, таптыыр алааспыт Кулудьума туһунан Алексей Орестурнин урут ити аҕыс 70 сылларга мин культура үлэлиир аттахпына ити алааһынан Туора Күөлгэ командировкаҕа айаннаан иһэн кэпсээбит кэпсээнин иһитиннэриэм этэ. Онтон ыла кини кэпсиэҕиттэн ыла мин ити алаас туһунан ити кэпсээни чуолкайдаан Егор диэн Сондуруһаптаан уонна Уваров Иннокентий Алексеевичтаан уонна оччотооҕу атын да кырдьаҕастартан балайда ыйыталаһан Николай Алексеевич Васильев Ньурул Ньукулайтан ордук үчүгэйдик истэн хаалбытым. Ол истибинэн истиим сүрүн туга ис хоһооно маннык. Былыргы уруһуттар адьас ити бу соторутааҕы кэмнээҕи уруһуттар курдук байбатах, тайбата дьоннор эбит. Адьас быстар дьадьаҥы диэххэ да сөп курдук дьоннор эбит. Онтон биир киһи сааһыран, балайда сааһыран, кэргэннэнэн, биир уолланан баран адьас өлөрө чугаһаан ыалдьа сытан уолун туох мөҕөр даҕаны, сорудахтыыр даҕаны, сүбэлиир даҕаны туох диэн этэр. Дьэ мин кырыйдым, ситиммит быстар буолла, мин баарбар киниити даҕаны, оҕону да сиэни да көрдөрүмээри оннун туох буолбут киһигиний диэн дьэ сэмэлии көрдьөһө оҕотун кытта кэпсэтэр. Онтон уол Ити хаас буотун хаардаахха быһыылаах, кулун тутар диэки иһиттим истибэтим диир даҕаны аҕатын тылын сүрэҕинэн истэн биир табаарыһын кытта дьэ аҕата эппит сиригэр ити Кулудьума хотугулуу-илин төбөтүгэр олорор Баһылайаптар диэн сэниэ ыаллар кыыстарын көрө кэлэллэр. Ону дьэ Дьиэрэннээхтэн Кулудьумаҕа дылы былыргыта оттон алааһынан быһыта түһэ дии буоллаа дии. Ону соччо уһуох эбит, ону дьэ тоҥуу хаарынан ханыаха эрэ дылы чэтирдик сылгы уһуолунан ыллыгынан хааманнар тыаны быһа түһэн саас дьэ туохха икки уол ол оруоһун кырдьаҕас оруоһун уола уонна кини табаарыһа эмиэ дьадьаҥылар, таҥас-сап бөҕө туох дьадьаҥы дьон улахан таҥастара суох буоллаҕа дии. Бөҕө диэн ити куһаҕан таҥастаах диэн эттим. Дьоннор көтөн түһэллэр. Дьүһүннэринэн, уҥуохтарынан, саастарынан оҕонньор дьүөрэлии көрөр кыыһыгар Баһылай оҕонньор ол гынан баран киэһэ оҕолору оҕолор курдук, эдэр дьону эдэр дьон курдук кини кырдьаҕас киһи дьэ өйдөөх сүрдүк көрсөн туохтаан миин өрө тото-хана аһатан баран хантан хааннаахтарын, ханна баран иһэллэрин, туохха кэлбиттэрин дьэ сураһар. Дьэ, онтон туран Оруоһун уола буоларын истэн билэр. Оруоһуну билэр эбит, а биирдэрэ эмиэ хайа эрэ билэр ыалын оҕото эбит. Иннин онно дьэ күө-дьаа буола үрдүк үчүгэйдик туохта хотоллор. Онно Уолаттар туох тугун да кэллигит диэбиттэригэр эппиттэр биһи туох сылгыбыты өтөрө сылдьабыт атыыр үөрүн ким эрэ гиэнин тойоннорун гиэнин баайдарын гиэнин дэһини ыалларын гиэнин ону көрдүү көрдөтө ыыппыттара дьэ ону бу эҥэр көрөөрү кэллибит диэн буолбут. Онтон дьонно хоноллор, нөҥүө сарсыардатыгар дьэ оҕонньор түөс чааска кыырайан туран оһоҕун оттор, оһоҕун оттон баран дьэ миинэ тобоҕо сылытан, чэйин сылытан баран дьэ уолаттары туруора дьэ уоллар турун эһиги арааһа буотун атын дьыалааһы дьэр эбиккит, бэҕэһээ ону эппэтэххит, ол дьыалаҕытын быһаарар буоллаххытына мин условия туруорабын диэбит. Кыыспын Кырдьаҕастаргыт эрэ көтөҕөн бараарын аҕатта условиены толордоххуна ылыаххыт диэн буолбут. Дьэ туох диэн буолар? Ону оттон мин дьэ итиннэ улахан байтаһын хара дьиэлээхпин. Хас да сыл байтаһыннаабыта. Инньэ гынан сэниэтэ туга сүрдээх ахсым. Дьону тутан аҕаллаххына Дьиэ туохтаар диир. Тутан бүгүн эбиэккэ дылы аҕалан бу сэргэбэр баайбатаххына баайбатаххытына төрүт мин диэбэк балаҕаммар киирбэккэ эрэ дойдулаарын оттон баайдаххытына онтон ыла туһунан кэпсэтии диэн буолар. Дьэ уолаттар иһиттибит истээтибит диэн буолар. Дьэ тахсан тахсан эрдэххинэ оҕонньор хаһытыар. Хайа да уол Сылгы көрдүү сылдьар дьоннор быаҕыт туһаххыт таһырдьа баар дуо диэбит. Ээ, туохпут да суох, хайта буоларын сулумах киһи илиитэ таарыйбата биэтин тутаары гынаҕыт. Илиитинэн тутуоххут суох эмэ туохта көнтөстө уонна бу бас быатын ылын диэн дьэ туора быалары биэрэр оҕонньор туран. Уолаттар алаас тэп гынан хаалаллар уонна дьэ оҕонньор эппит алааһынан алаастарынан онон-манан дьэ көрдөөннөр уол үөрү буланнар дьэ үүрэн бачыгыратан аҕалан оҕонньор хаһаатыгар далыгар киллэрэннэр дьэ туохтууллар тутаары гыналлар. Ону ити күлгүчүн баар буолар. Сылгыны тутарга билэрим буолуо саха киһитэ. Дьэ онно киллэрээри гыналлар төрүт өйдөөх баҕайы төрүт онно киирбэккэ өссө кэлэн ыксаан түөрт мас күрүөнү бу байтаһын биэ үрдүнэн көтөр. Уолаттар даҕаны эккирэтэн бачыгыратан иһэннэр биэлэрэ тугу түөрт мас күрүнү үрдүнэн көтөн эрдэҕинэ биирэ сиилигэр түһэр, биирэ кутуругар түһэр. Инньэ гынаннар күрүөн нөҥүө халыым баайы хаарга тиийэн бурхас гына түһэллэр. Тугу биэни хам баттааһа туран бас быылыыллар уонна тилигирэтэн аҕалан Боруоста оҕонньор эппитин эппит бириэмэтигэр аны буолаары буолан эбиэс саҕана сэргэтигэр баайаллар. Ону дьэ тиритэн-хорутан дьиэһэ киирэллэр. Оҕонньор батын истэ оттон үөр сылгы былыргы балаҕан атынан сүүрэн туохтаан ааспыта тыаһа ууһа ньиргийэ сүрдээх буоллаҕа дии. Кистээннэр, туохтааннар туйахтарын тыаһа. Инньэнэн батын билэ олорор үһү да хайа баайдыбыт дуо диэбит. Ону ол күтүөт буолар уолбут оруоһун Уҥиик диэбит. Уҥиик диэн ону оҕонньор дьэ туран аргыа дыгааны ыһаҕытан бутук көрөн баран оо дьүлэйдэр баайдара хоту барда дьиэрэннээххэ диэбитэ үһү. Онтон ыла дьиҥнээхтик ол дьэ уруоһуттар ол Баһылайабаны кэргэн ылан ити уол дьэ билигин аатырар революция иннинээҕи олорон ааспыт улуу уруоһуттары төрөтөр. Ити Кулудьума алааһы кытта сибээстээх адьас дьиҥнээх убайым курдук учууталым Алексей Иванович Турнин.